Markus Poom, 1-1 viik. Hakkame otsast minema, esimene poolaeg kontroll teie käes, aga võimalusi väga palju tekitada ei suutnud. Teisel poolel läks sellega paremaks, saite väravaga kätte, aga lasite Kalevil ikkagi nõelata. Kuidas sa ise selle mängu kokku võtaks? Jah, üleüldse oli see üsnagi raske mäng, Kalev püsis tegelikult hästi kaitses. Ja esimene poolaeg tõesti võibolla meil küll nagu sööt liikus hästi, aga kuidagi rünnakud ei natuke lühikseks ja jõudnud võibolla löögini. Ja teine poolaeg ma arvan, me saime rohkem lööke, oleks võinud ka varem võibolla rohkem väravaid lüüa. Lõpuks muidugi me ei saa endale lasta sellist mängus nagu ühe taha, et selles mõttes eestigi nagu piisavalt, aga kaitses paraku on ka üks, et nüüd väga, väga kahju selles mõttes. Kuldmedalit teil juba kaelas veel ei ole, käes on selles mõttes, aga vaatasin, kuidas mehed väljakult ära tulid, pead maas väga pettunult, et motivatsioon, et iga mäng ikkagi veel võitamisoa lõpuni jäänud, see püsib endiselt kõrgeldun. Jah, et kindlasti saatsime siit täna võitu, et väga kahju, et see ei tulnud ja ongi üks mäng veel minna ja loodavasti siis lõpetame selle hooaja võiduga. Kaleviga esimene mäng selle hooajal suur võit teile ja nüüd 1-1 ja suuresti nagu võrdne mäng. Tundub, et nad on ikka hooaja jooksul väga suure sammu edasi teinud. Jah, et ma arvan küll jah, et nad on iga mäng, mida me oleme nendega mängid, on järjest läinud meie jaoks nagu raskemaks, et ma arvan, tabel ka näitab, et nad on teinud head hooaega ja aga sellegi poolest ma arvan, et meil oli piisav kvaliteet, et täna on mäng võita ja me seda kahjuks ei teinud. Su enda seis, olid pikalt eemal, eelmises mängus tulid, lõid värava, nüüd 90 minutit, hooaeg kohal küll lõppemas, aga kuidas tunned ennast hetke? Jah, ma tunnen hästi, et paus oli päris pikk, mis mul siin oli, aga väga hea oli täna saada 90 minutit jalgadesse ja jah, kahju, et hooaeg lõpeb ära, aga sellegi poolest üritan võtta nendest viimastest mängudest maksimumi ja loodavasti puhkusele minna hea tunduga. Viimane mäng Levadia, aga see oli mingit lisamotiveerimist, nii kui nii vaja ei ole ka. Jah, ei ole. Aitäh sulle ja jõudu!